la Sète, sous le flagellement des tempêtes de soufre, au sommet nu d'un mont qui se déchire en gouffre, la Sète est debout et les deux bras en croix. Brisant du joug humain les chaînes et les lois, pour mériter le ciel des saints par sa torture, il arrache sa chair, la donne en pâture. Il appelle des monts, des repères secrets, les fauves des hauteurs et des vieilles forêts. Pantelant sous le fouet de l'âpre espoir qu'il couve, il fait boire son sang petit de la louve. Et quand il est à bout de martyr et d'orgueil, spectre qui pourrait faire épouvante au cercueil, ses désirs arrachés de son flanc comme un glaive, il meurt les yeux fixés sur l'erreur de son rêve.